Kardom Karbi Anglong, ningkan kimi kardom. Athe pini ke ningkan kimi lo, January 1 tarik lo, 2025 lo, lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan pusitame neli ahin pen ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen Arnam hirjume nangpilo, kadokave Karbi Anglong arat ta pining aningkan 2025 aningkan choklem me chodam meji aphan neli ahin pen Arnam hirjume nang. Lapen neli isi kaningjeji alamthe abangke lapulo. Pini abangke ningkan kimi lo, January 1 tarik lo, 2025 lo, lasi komatne abangpi abangphu abangke ningkan kimi pupo, langsun haihui kelangdam atum ta doji, lasi ilitum langdam pame nangpo, lasi langsun haihui le langdamji pusitame ilitum ning samjin pensi langdam nangpo, lapen ke ilitum kangri kangkrang pen abangke ilitum langdam nangne, ilitum kangri kangkrang pen langdamlo pulo tangte ilitum akesung dokok tahai. Hor ok kecho pen abangke ilitum langdam nangne, ilitum hor ok kecho pen jongsi langdamlo pulo tangte ilitum akesung dokok tahai. Lasi ilitum juidamji langdamji pusitame dam pame do pame nangji, athe pini ke ningkan kimi, lasi ilitum kachere nangji bai kenangsot lo. Lasi kadokave korte ingjir mate sarpi sarpo lapen ke kebi kethi aphan sitame neli ahin pen than pachini ponlo. Lasi ilitum kedo kedam abangke ilitum kachere kenangsot, athe pini ke ningkan kimi lo. Lasi ilitum ke pini abangke dovet thakvet arni lo, lasi ilitum chere nangpo. Lapen ke hor ok kecho pen abangke ilitum ning arong chipi nangne, athe pini abangke ilitum thang choche junje pensi ilitum ning arong sitame chipi nangpo, langdam nangpo, juidam nangpo. Lapen ilitum kangri kangkrang pen abangke gari mate hemkong long haihui abangke ilitum vekvedet si keme. Lasi neli lamthe abangke la-ansi pini abangke ington ingkok. Lapen neli lam kaningje kechokche kelele do-an abangke nanglitum nangdiyapo pusi neli ahin pen ning chethe ponlo. Lapen nanglitum neli channel alongsi kevang chenglang pulo tangte neli channel abang subscribe iknon. Lapen ilitum khei an le chinghon seroi nang, chesapu seroi nang. Jongsi ilitum khei an jong chesapu chinghon seroilo pulo tangte ilitum akhei pusitame aphrang paphrang dun ikpo. Lasi pini neli lamthe abangke la-an pensi kangton ikpo. Lapen Happy New Year's 2025, kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme. Kardom.